Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak mambawai buhan pian bajalanan virtual malalui Jalan S Parman lawan Jalan Kayu Tangi. Jadi dua jalan sekaligus hari ini kita lalui. Tiga sedikit lawan penutup kena Jalan Perintis Kemerdekaan atau yang biasa kita parak sambat tuh Jalan Pasar Lama ya, parak situ. Nah, kita start mulai depan Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin, masjid terbesar di Kalimantan Selatan. Nah, itu sudah ada ulun ulahkan profil videonya Masjid Raya Sabilal Muhtadin di video ulun Banjarmasin Channel nih. Kena ulun andak link videonya di kolom deskripsi lah. Jadi pian kawa menonton masjid paling ganal di Kalimantan Selatan, Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Ini kita sudah ada di bundaran yang ada di S Parman nih, bundaran di pos jar urang bahari. Kada tahu pang ngaran bundarannya apa. Ada logo-logonya Bipos di situ, lalu disambat bundaran Bipos. Ini kita belok kanan melalui jalan depan, jalan masuk Pulau Laut. Nah, di sini ada pom bensin lah buhannya, kalaunya pian mencari pom bensin sekitaran kantor gubernur atau rumah gubernur tuh, Mahligai Pancasila tuh. Nah, di sini ada pom bensin. Habis itu di Sabilal tadi juga ada pom bensin kita lalui. Kita lanjutkan perjalanannya. Sebelumnya, ulun izinkan dulu mendoakan kita seberataan. Mudah-mudahan disehatkan badan, dilancarkan rezeki, diluaskan rezeki kita, dibanyakakan duit, dikabulkan segala hajat apa yang hendak kita inginkan, lawan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Ini adalah simpang empat S Parman, belok kiri kita ke jalan apa ya buhannya? Tolong informasi lah, kalau ke kanan itu ke Jalan Tarakan. Ini kita lanjut lurus aja di S Parman. Kada jauh lagi di sebelah kanan kita nih ada dulu kantor Polda Kalimantan Selatan yang sekarang sudah berpindah posisi ke Banjarbaru. Jadi kantor Poldanya Kalsel kada lagi lah di sini. Makanya ini tertutup pinanya. Nah, kada tahu yang di belakangnya tuh yang ada lantasnya tuh masihkah dibuka? Kayaknya masih pang. Kita menuju lampu merah lagi, simpang empat tadi, yang belok kiri ke Belitung, belok kanan itu ke Jalan Perintis. Tapi ingatlah, kada boleh di sini belok kanan langsung. Jadi kalau handak ke Jalan Perintis, pian lurus dulu. Habis itu ada yang sagan putar balik di muka Kodim, nah, hanyar boleh di situ. Ingati, jangan belok kanan langsung, kena ditilang polisi. Habis simpal duit dua setengah. Nah, ini bus bakula. Nah, ini kita ada di muka Kodim Banjarmasin lah, yang ada di Jalan S Parman. Jadi di sebelah kanan kita, kita jalan kan sebelah kiri nih. Nah, di subarang itu ada Kodim. Kita lanjutkan lagi perjalanan. Tadi ulun singgah meratakan pinggang pina miring-miring lawan patih. Patih bakajal banar inya, jadi bagana dulu satumat. Kita lanjutkan perjalanannya. Nah, di sebelah kanan kita nih kena ada mendapati rumah sakit Islam satu-satunya di Banjarmasin yang ada di Jalan S Parman. Itu sudah jua ulun ulahkan videonya. Jadi amun pian handak melihat rumah sakit Islam secara kecil, informasinya ada di video ulun, kena ulun andak di link, ulun andak linknya di kolom deskripsi lah. Salah-salah sudah ulun, tapulalit-pulalit sudah urang tuha. Sebelumnya ulun kembali mengatakan bubuhan pian, amun handak informasinya lebih lanjut lagi, Banjarmasin Channel, info-info video terbaru, tolong informasinya jangan kada ingat ya. Nah, jadi jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar, ampunnya gin urang Banjar jua. Jangan lupa di-share lah ke kakawalan. Nah, di subarang ini ada SD negeri. Nah, SD negeri berapalah itu yang SD unggulan, salah satu SD unggulan di Banjarmasin. Naik dulu jembatan kita di sini lah. Naik, kalau turun ke sebelah kiri ini ke Jalan Pangeran, tambus langsung ke Kuin, Kampung Kuin. itu sudah jua ulun ulahkan videonya itu, Kampung Kuin Pangeran sudah ada, habis itu makam Pangeran Suriansah sudah ada, Masjid Sultan Suriansah ada jua. Nah, jadi lengkap di situ sudah ulun ulahkan seberataannya. Jadi pian tinggal klik aja link yang ada di kolom deskripsi kena lah. Jangan kada ingat diklik mun handak menonton. Kena ulun andak di situ link-linknya. Lain link-link nang tetangga sebelah lain, maksudnya link video kaytu nah. Ada habis tetangga ngaran link-link. Ini sudah masuk Jalan Kayu Tangi lah. Sebelah kiri kita nih ada kampus ekonomi. Nah, ini ilmu ekonomi di sini, bila handak pintar ekonomi sini nah, handak kaya Sri Mulyani pintar ja. Pintar menaikakan pajak. Aduh, nasib ja lagi. Sudah PPN naik 12%, naik pulang ja BPKB. Han, ada dua kolom nang naik. 66% naiknya. Nang asalnya 1.000 pajak, 1.000 jadi bahasanya tuh sejuta, jadi 1.600.000 kena. Nah, dangari buhannya ai, lagi ha memilih. Intermezzo aja buhannya lah. Itu sekadar kita intermezzo. Jadi lain kali kalau kita lagi pemilihan tuh dilihati bujur-bujur urangnya yang handak dicalonakan nih, kepala daerah kah, kepala pemerintahan apa ngaran negara kah. Nah, lihati visi misinya dulu, siapa orangnya, track recordnya jar. Wih, han, gerigitan ulun sudah tuh. Ini kita sudah melalui Universitas Lambung Mangkurat lah, sebelah kiri. Sudah jua ulun ulahkan videonya, kena ulun andak jua linknya di kolom deskripsi. Sebelah kanan ada kantor nang rancak maambili duit buhan kita nih. Bayar pajak ke kantor Samsat Kayu Tangi. Nah, jadi bila telat pian kena bayar dendanya. Ada jua dangar-dangar dulu habar ja, bilanya kada bayar sampai ke rumah didatangi, han, liwar kalo mencari duit kita nih. Hah. Nasib aja lagi. Oke, lanjut perjalanannya lah. Ya, sambil mendengarkan musik panting, kita lanjutkan perjalanan. Check it out. kembali ke jalanan Kayu Tangi, di mana kita saat ini ada di muka, di sebelah kiri kita tuh ada SPBU, stasiun pengisian bahan bakar umum. Kada lawas lagi kita melalui Rumah Sakit Ansari Saleh lah, buhannya lah, di sebelah kiri kita nih. Nah, di sini rumah sakitnya ganal banar. Nah, kalau urang dahulu nih tahu nih rumah sakit apa nih? Rumah sakit jiwa dahulunya, wahini dipindah ke Sambang Lihum rumah sakit jiwanya. Oke, kita menaiki jembatan melengkung pertama di Indonesia dan satu-satunya antara Banjarmasin dan Kabupaten Barito Kuala. Jadi ini jembatan yang menghubungkan antara Kota Banjarmasin dan Kabupaten Barito Kuala atau yang biasa kita singkat lawan Batola. Nah, itu kalau ke kiri kita ke Alalak buhannya lah, yang sebelah kiri ini nah. Nah, itu ulun ada sudah beulahakan videonya Kampung Alalak, kampung yang agamis, ada judulnya. Kena ulun andakakan di kolom deskripsi linknya lagi lah. Nah, jadi pian nyaman handak melihat Alalak tuh nang di pinggir sungai itu. Nah, apa-apa ada di situ. Ini kita masih lagi di atas jembatan dan mulai menuruni. Jadi di sini banyak nang bakendaraan laju-laju, bebinian lalakian. Jadi tolong hati-hatilah. Soalnya ada yang dari sebelah kiri ini, yang dari Alalak Barangasnya keluar kawa di sini. Jadi kalau kawa kita bagegemit aja, kada usah balaju-laju. Kita kada melanjutakan sampai ke Handil Bakti lah, yang sana tuh kada. Jadi kita habis dari sini ada arah putar balik, kita putar balik naik lagi ke Jembatan Basit atau yang biasa disebut dengan Jembatan Sungai Alalak, tapi lebih terkenal dengan sebutan jembatannya Ading Basit. Banyak orang bejual buah nih, mulai bahari masih ada nah. Ha, berarti bagus aja masih di sini bejualan buah. Nah, kita putar balik di sinilah. Di sini ada perambunya putar balik. Jadi kita putar balik kanan. Paman, permisi, ulun handak bebelok. Nah, kita bebelok di sini. Nah, di sebelah sini ada jua buhannya SPBU. Jadi pian bila dari luar kota sana nah lah, misalkan dari Anjir kah, Marabahan kah, atau dari mana tuh, dari Kandangan. Nah, di sini ada pom bensin. Kalau pian handak habis sudah Banjarmasin dalam kota, di sini ada pom bensin sebelah kiri. Jadi pian kawa misi di sini. Nah, nyaman wahini banyak pom bensin. Nah, singgah dulu. Marataakan pinggang. Panat sudah. Jauh perjalanan. Kurang tuha ini kah, tapi kawa jauh perjalanan. Lalu pina panat di pinggang. Kita lanjut lagi naik Jembatan Basit yang sebelah kiri. Mantap kan pang jembatan ini, jembatan satu-satunya yang melengkung sepengetahuan ulun. Kadada lagi jembatan yang melengkung selain Jembatan Basit nih, luar biasa banar lo. Kalsel Banjarmasin nih. Nah, ini nah, ada jar ulun lah, ada yang sebelah kiri, sebelah kanan tuh nah. Ada orang yang dari situ keluar masuk, jadi hati-hati banar kalau kita bakendaraan, jangan tapi laju naik jembatan nih. Nang malam hari ada jua ulun maulah videonya buhannya Jembatan Basit nih. Jadi kena ulun andakakan linknya lah kalau pian handak melihat yang lampunya nang berwarna-warni di tihang dua nih nah, nang kayak katekan ya kita. Kayak katekan. Jadi kalau nya malam bagus banar nih lampunya kerlap-kerlip berwarna-warni. Kalau siang nih kadanya datar aja kayak ini pang nah, cuman nah, nampak nah. Tuh ada vandalisme jua sudah di sini. Dicoret-coretnya oleh kekanakan kah tuh. Kada bisa kada melihatakan yang bagus tuh. Apakah hidupnya tuh gatal kalau tangan melihat pina ada bangunan yang kosong kada ada tulisannya. Nah, di sebarang tuh nah Rumah Sakit Ansari Saleh, jangan kada ingat. Nih, nerima BPJS jua buhannya lah di sini. Banyak di sini. Si Patih anak ulun tuh nah lahir di sini. Jauh banar lo mulai rumah, kada apa-apa, tapi layanannya alhamdulillah bagus. Ini kita sudah turun dari Jembatan Basit lah. Nah, ayo ha pian lanjutakan lagi menonton. Ulun menonton jua sambil mendengarakan musik panting. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Ampunnya pun urang Banjar jua. Check it out. Di sebelah kiri layar HP atau layar TV pian ada lapangan sepak bola, yakni lapangan Kayu Tangi. Nah, di mana lapangan Kayu Tangi ini sudah jua ulun ulahakan videonya khususan. Jadi, amun handak menonton liputannya tuh, nah, ulun andak di link deskripsi lagi. Lapangan sepak bola Kayu Tangi judulnya. Nah, kalau ya pian handak melihat lebih dekat, karena ini kan ulun lewat aja ya lo, kada nampak banar nih handak rumputnya kah melihat. Itu sudah ulun ulahkan jua sagan buhan pian barataan nang kangen lawan lapangan Kayu Tangi yang lawas kada suah main lagi. Emang bahari kita umuran ulun ini kan main bahari bulik sekolah jam 2 sampai jam 4 disarik. Habis itu orang tuha pulang main sore. Kita nih kena nang panasnya aja main bahari tuh. Kita teruslah nih, nah, jalan buliknya nih, kena sampai lampu merah yang arah ada ke Belitung lawan ke Perintis tuh kan kita belok kiri ke Perintis. Jadi stopnya kita kena di situ di lampu merah yang belok kiri ke Jalan Sulawesi itu nah. Nah, kena di situ kita stopnya. Itu ada jua ulun ulahkan videonya tuh Pasar Lama tuh, mun handak pian melihat videonya ulun andak pulang di kolom deskripsi channelnya. Channelnya jar, linknya tadi. Nah, di kolom deskripsi Pasar Lama ada ulun situ videonya. Ayuhalah, ulun sampai sini aja, sekalian pamit undur diri di video kali ini. Jadi, kalau ada salah kata, salah pemandiran, ada nang tersinggung atau tersungging, minta maaf, minta rela, minta ridho, minta halal. Jangan bawa dalam hati atau dimasukkan ke dalam hati. Mungkin itu hanya sebagai begayaan aja, jar kita orang Banjar tuh lo, bila kada begaya ya kada rami. Nah, itu maksud ulun tuh. Karena kita semua tuh badingsanak. Akhir kata ulun ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.